Etia etu thaka tu ami khan bosti laga ase. Tai kali rati 9 baji te hoile tu etu choli bole para nai. Aro tai giri jaise, uthibo napare, beraile bi napare. Tai maiki para tani tani kena ahise. Ami kali video kuribo para nai. Kile mane etu line tu nai, etu phone charge nathaki kena. Etia hi kura ase, etia ami malish kuri dise, aro etia tai aram pa ase. 9 baji te ami giri jaise, jabo napare na. Aro malish kuri dise, aro hat te khun, theng te khun ulai dise. Aji khujur tu jabo pare. Aji bi etu malish kuribole aji. Etu tai tu ami hat theng te sob khun tu ulai dise. Aro etu malish kuri kena pathaise. Etia tu tai aste hoile bi tai ekla ahibo para ase. Aji January 9 tarik, etia tai malish kuribole ahi ase. Etu para moi etu tai laga video bi kuri loi ase. Kile mane etu tai cholibo napari kena kali giri kena enika hoise. Etu para moi etia tai laga malish kuribole hoi ase.